Әле минең янымда Ифәнбаева Светлана Фәнис кызы. Ул безгә хәзер осталык дәресе күрһәтеп китәмде. Светлана Фәнис кызы тәрбиясе булып эшләй балалар баксаһында, шулай бит. Әйдәгез күрһәтеп китегез, бына безнең өстәлдә шундай матур рәсемдәр ята. Биҙәкләнгән стакандар, һауыт-һаба ултыра. Һеҙ ошоларҙы үҙегеҙ эшләйһегеҙме? Әйе, ошоларҙы беҙ үҙебеҙ эшләнек. Үҙебеҙ генә тип, балалар менән, ата-әсәләр менән эшләнек. Балаларға бик оҡшай. Был бит инде беҙҙең нетрадицион һүрәт төшөрөүгә инә. Нетрадицион һүрәт төшөрөү балаларға бигерәк тә ныҡ оҡшай. Ижади һәләттәрен арттыраһығыҙ инде, шулай бит? Һәләттәрен арттырабыҙ. Эйе, беҙҙең төп маҡсат шул балаларҙың һәләттәрен асыу, һәләттәрен үҫтереү бит инде. Менә бүгенге һеҙҙең иғтибарығыҙға мин витраж тәҡдим итәм. Был витраж инде ул француз теленән тәржемә иткәндә быяла аңлата. Был инде быялаға һүрәт төшөрөү. Менә күрһәтеп үтәйем. Менә шундай матур панно эшләнек балалар менән. Бигерәк сағыу, матур килеп сыҡҡан был быялала һүрәт инде, шулай. Менә быларҙы менә ата-әсәләр менән эшләнек. Мин дә күрһәтеп китәйем. Шул тиклем сағыу, шул тиклем матур. Витраждың тағын бер ысулы бар. Аны менә шулай пленкаға төшөрәбеҙ балалар менән. Пленкаға эшләйбеҙ дә, пленканан кипкәс аҡтарып алып, йәбештерәбеҙ. Был шундай ысулы ла бар. Менә шулай итеп беҙ вазаны биҙәнек, һәм бокалларҙы биҙәнек. Бүгін инде мин һеҙҙең иғтибарығыҙға башҡорт биҙәктәре, балаҫ эшләргә өйрәтәм. Тағы аҙағыраҡ күрһәтәйек, Светлана Фәнис ҡыҙы, тамашасыларыбыҙ күреп өлгөрһөн. Бына быялаға башҡорт биҙәктәрен дә шулай итеп сығарырға мөмкин. Эшләһәк, был беҙҙең бер үҙебеҙсә бер нисегерәк эшләнә, саҡ ҡына күрһәтеп китәйек тамашасылар. Аның өсөн беҙгә ошондай мотлаҡ буяулар кәрәк. Был витражный краска тип аталу һәр ерҙә бар, бик ҡыйбатта түгел. Һәм алар бик уңайлы. Менә иң беренсе балаларға алдан эшләнелә шаблон. Менә шулай быяласына шаблон ҡуйыла. Иң мөһиме контур эшләйбеҙ. Менә шулай итеп бик уңайлы балаларға тоторға был теге ручка тоторға өйрәтергә балаларға өйрәтәбеҙ. Шуның һымаҡ инде. Шулай итеп ипләп кенә контурлар эшләп сығабыҙ. Ниндәй төҫ алһаҡ та ярай? Төҫ ялтыр, матур төҫләре була бит инде. Шундай да алһаҡ та ярай. Мин инде менә бында ҡараны алдым. Шулай итеп. Әллә күрһәтеп китәйекме камераға? Эйе. Шулай итеп. Биҙәктәргә ошо итеп контур эшләп сығабыҙ. Иң беренсе контур. Иң мөһиме контур. Ошо һәр бер биҙәкте ошо итеп юллата. Балалар иғтибарлыҡҡа ла өйрәнәләр, шулай бит? Әйе, был инде иғтибарлыҡты ла өйрәнәләр, төҫтәрҙе лә айырырға ярҙам итә. Хатта геометрик фигураларҙы ла. Бер генә дәрестең шунсама күпме мөмкинлеге бар. Әйе, менә ошо итеп контурлар эшләп сығабыҙ. Шунан һуң? Шунан ошо контурларҙы, ул бит инде беҙ эшләп сыҡҡан скиҙе. Краскалар менән тултырып сығабыҙ. Бер ауырлығы ла юҡ. Балалар бик мауығып эшләй. Менә ошо итеп. Артыҡ бысранмайҙармы? Үҙегеҙгә мәшәҡәт түгелме? Юҡ, артыҡ бысранмайҙар. Беҙ специально ни алабыҙ. Бер дәрес эсендә ниндәй матурлыҡ килеп сыға. Контурҙы ошо итеп краскалар менән тултырып ҡына сығабыҙ. Мөмкин төҫһөҙ шаблондар ҡуйырға. Мин инде бында төҫлөне ҡуйҙым. Төҫһөҙләрҙе ҡуйһаң да ярай. Светлана Фәнис ҡыҙы, бына тимәк, ошо балалар баҡсаһындағы дәрестә лә һеҙ балаларҙы, үҙебеҙҙең милли биҙәктәрҙе өйрәтәһегеҙ, тарихҡа барыбер байҡау яһайһығыҙ бит инде, шулай бит? Бына һеҙҙең балалар баҡсаһында, һеҙҙең төркөмөгөҙҙә балалар үҙҙәренең Меркет, Мең ырыу башҡорттары икәнен беләләрме? Нисек өйрәтәһегеҙме уларға? Өйрәтә башлайбыҙ инде бәләкәйҙән үк шул ғөрөф-ғәҙәттәргә, йолаларға өйрәтәбеҙ. Нисек аңлайҙар, аларға шул үҙләренсә ябай тел менән өйрәтәбеҙ. Шәжәрәләрҙе лә моғайын беләләр. Шәжәрәләрҙе лә менә беҙҙең бәләкәй генә мини-музей бар. Балалар баҡсаһында шуңа яңыртып торалар, ата-әсәләр шәжәрәләр төҙөп китерәләр. Ауырғазы районының Мораҙым ауылы ул ҙур ауылмы? Балалар күп йөрөймө балалар баҡсаһында? Балалар күп, йылдан-йыл кәмей бара инде, былай арыуына йөрөйҙәр. Әлегә йөрөйҙәр, әлегә өйрәнәләр, шулай бит? Һәм бына ошондай хатта алымдар менән дә һеҙ уларҙы тарихҡа йәлеп итеп тораһығыҙ. Ҙур рәхмәт, шундай матур оҫталыҡ дәресе булды.